is even lama ag fálam trí bhean na Gaeilge. Tá cúpla cúis ach dar laman cúis is mó ná is taithí sanú le is féidir ling féic an timp an down agus níl mar an samplí de hiortha agsúla a bhíon ag tuairt a go dachas trí bhean a danga dúchas atá ina danga mionlach inis agus tá sé sinna going an éireann agus is taithí úntacha agus is deis úntacha agus de bhilthing de gachéine agus de gach tuiste a báistí a cheola ar Gael Scoileanna agus Gaelcholáistí. So an buas móta goin ná go bhfuil an scoláir lárnach de éon cinna a bhí ná dhéanamh goin agus go bhfuil mí chur I dachas den céad go ar fáil dómh I sais scoil atá fear nó aimsirthe agus fear oscailta agus fear sais I suppose chorm de gachéanamh. Tá cinál íon X-factor ag gabhfuil Ghaeloideachais a fháil trí bhean na Gaeilge. Tá na cúiseanna áireachtúla dar nóig, bathatanga I a leirt. Tá na cúiseanna na deisina fustaíochta a churann sé os cór an altaí amach an seo. Ach freisin tugann sé féinúlacht do ghaltaí an seo in éireann. Féinúlacht bhreise a nuas ar an féinúlacht an gná éanúlacht éireanna. Cabham go rud aontacha ach bhfuil muid ach ag fólam trí bhean na Gaeilge ach bhfuil muid déanamh gacrad a thuascaidí deir an léit trí bhean na Gaeilge. Tá grágam don teanga agus churann sé bród agus le chum bhfuil mé ag céimhnú agus ag ceilú an teanga. Tá brád ag na scoláirí as an Gaeilge agus tínta ggóil brád acu agus beidir nach ag insead agus iad sa cheadlíonn bontaiste tá le Gaeilge a bheith acu ach de réir heil agus iad ag déanú réanaí idir hasúla tínsead tá Gaeilge agam turansead agam nachhfuil ag ahananne agus tá bontaistí faoi leithí ag baint leis sin ó hiú garmathe ó hiú pástannaí. Tá deachleachtas ar bun is scoilne a buinteach leis mór de dachas agus a lúna agus bíon tuigeann múntóirí, tuigeann banistíocht an bhanistíocht chunas is socha an takeíocht is fearr a chur fáil das na fálamóirí seo. Tá an tumadachas de cleachta I ggóthaíoch snéig súla timpeall na tíre mar hampla Scoileanna Gaeltachta, Gaelcholáistí, Aonaid Lán-Ghaeilge agus tá buntáistíir le buinteach leis an ggóras tumadachas sin. Mar hampla buineann scoláirí an tumadachas amach le bhéal I bhfad níos iarda inúlachta sa Gaeilge mar hampla ná mar a bhaineann a bírí is Scoileanna nachhfuil I ggóras an tumadachas. Agus ní chuir córas an tumadachas isteach ar gnóthachtáil an bhíorla. Agus a bhailir atá fíor dar riire mar éiríonn le scoláirí an tumadachas a bheith cócéim nuair céim níos iarda ná scoláirí nachhfuil I ggóthaíocht an tumadachas. Tá sé sóidir domsa just díreachmh tiomanta is atá mar choláchathe léigthart ar an tír maidir le Oideachas agus Ceiliúradh do Gaeilge a chur ar fáil. Tá níos mó páistí dar a level ag freastal ar scoilteacha bord Oideachas agus Uile ná ar scoilteacha bí eile má tá sé géirí Oideachas áil do Gaeilge. Agus sir námar sin gcónaí bhí an sector seo beomhar, bhí siad a bhhabhar na Gaeilge agus bhí siad a géirí ar chur ar fáil. Ar nó bhíh méintach na bhí sé go teach an scoil seo, mar anach go mór an Gaeilge glórtha agam agus mar anach nó aithne agam ar aon duine eile sa scoil. Ach rinneann dal deala agus na trí Ceiliúradh cabhar thuirtdoms na leitheanta Jackar tosaí sin. Buúlann si le daoine go meán céine acu go grá chu don teanga go grá chu do chultúr na hhéireann. So ceapan sé bhuaigh mé ag gánaí mar go raibh mé mar chuidrú aigen agus mar déagár ceapan sé bhfuil sin Tharbheith tábhachtach. Tá sé tábhachtach doinge mar sochaí go dhéanamid ar seaachnaíhil chun an gréideann Orbert agus a chuimhnú dar nóig agus í ás agus í scape meas daoine nachneoch an gná deisiacha an gréideann na labhairt. Tá spáinne go sa lé. Nuair a bhíonn an tarnatanga feachta go duine, gomíonn sé bhadíos fas an dar aige an trí agus an ceathrútanga. Canna hebh nábheach? Cabhraíonn an Ghaeilge leis na páistí nasca bheith acu lena dír agus leis an nuachas atá acu. Tá ansimig daoine na háiteann seo sa Ghaeilge. Agus tú muid in gleann freisin go dagan daoine go bhfuil an sim sin acu agus go bhfuil an láideacht sin acu go bhfuil siad a géirí an nasca chuineáil agus an Ghaeilge a láidir isteach na síl féin.
Tá cadre bhéanta mai ina daltaí agus na múntrí sa scóil agus tá atmosfér nói sa scóil fásta. Tá aithne gatainne ar gatainneala má is scóil bagmuid, so tá séanta mai, like, it's mailam é sin, yeah. Well, gan áirs ceantas na rudí is luachfra a bhainean I móthúram le Gaelcholáiste ná an cultúr Gaelach. Agus tá sé iontar deas féchanta ar an cultúr Gaelach támuid bra ar an ís sin I a bhláthú ar bhealach nó aimsre. Cinnte bhí spéis ionach agam tí na mléonta an seo an Gaelcholáiste lemana tuiscúil an aird sin takeíochta ar fáil sa scóil agus cruthaigh siad sprí agus grá don Ghaeilge agus don Scoileanna don Ideachais Aonaide mar scoláirí an seo sa scóil seo. Using Irish in Ireland is a no-brainer. I would encourage anyone who has the opportunity to educate their child through Irish to use it, take it, grab it.